Biz epimiz şimdi mubarek Ramazan ayında bulunamız. Şimdi, demek, bizge musafirlikke sultan kelmiş. Ve sultan kelgende, elbette ki, sultan bahşışsız kelmey. Ve bu sultan ketirgen ve bizge berecek bahşışlarnıñ miqdarı pek çoq. Baqıñız, epimiz biz sevemiz, misal olaraq, tükânğa barğanda, indirim olsun, aktsion olsun, bir alacaq şeylerimizni ucuz alayıq dep. Amma bu ayda aktsion, bu Ramazan ayı, bu aktsion ayı, bu indirme ayı ve Allah Taalâ bizim yapqan amellerimizni çoq-çoq defa mukâfatlandıra, çoqtan-çoq kötere. Ondan yedi yüzge qadar biz er bir yapqan amelimizniñ mukâfatını qazana bilemiz. Misal olaraq, epimiz Kimge şimdi sual qoysam, acılıqqa barmaq isteysiñmi desem, eger, elbette ki, er kes aytar isteyim. Amma ne içün isteyik acılıqqa barmaq? Çünki epimiz bilemiz, kim acılıq yapsa, onı bütün günahları afu etile. Amma ne içün siz tüşünmeysiz ki, Ramazan ayınıñ Tutqan ve alacaq ücreti o kibi. Ne içün? Çünki Peyğamberimiz aleyhi-s-salâtu ve-s-selâm söyley, Men sâme Ramadâne imânen ve ihtisâben, ğufira lehu mâ teqaddeme min zenbih. Kim Allah iman etip ve Allahqa inançnen oraza tutsa, onıñ evelsi yapqan bütün günahları afu olacaq, Allah subhane tealâ ayta. Baqıñız, acılıqqa barsañ, sen bütün günahlarıñnıñ afunı qazana bilesiñ. Amma acılıqqa er kes barıp olamay. Amma şimdi, bu mubarek Ramazan ayında bizde imkânımız bar, öyle büyük ücret qazanmağa. Eger biz imannen ve Allahqa işançnen bu mubarek Ramazan ayını keçirsek, biz, bizim imkânımız bar, bütün evelsi yapqan günahlarımıznıñ bağışlavını qazanmağa. Onıñ içün bu mubarek Ramazan ayında özümi davet etem ve epimizni sizni çoqtan-çoq diqqat eteyik, çoqtan-çoq arekette bulunayıq. Arekette Allahnı razılığını qazanayıq. Eger biz Ramazan ayında Allahnı razılığını qazanıp olamasaq, nasıl biz qalğan aylarda onı qazanacaqmız? Eger şimdi biz onı yapmasaq. Onıñ içün bizler epimiz şimdi bu ayda kerekmiz Allahqa uyğun olğan amellerniñ sayısını çoqlaştırmağa. Şimdi teravih namazı bar. Erinmeñiz, namazların qılıñız. Bu Ramazan ayında er bir Quran-ı Kerim oquğan arifni ondan 700-ge qadar çoqlaştıra bile, savap qazana bilemiz. Onıñ içün güzel fırsatlarnı qaçırmayıq ve Ramazan ayınıñ endi soñki on kününe keleyatamız. Soñki on künlerniñ birisinde mubarek Qadir gecesi bar. Onı da Allah Taalâ epimizge qarşılap ve eñ güzel şekilde keçirmege Allah Subhanehu ve Taalâ bizlerge epimizge nasip eylesin. Ve epimizge tileyim, bu mubarek Ramazan ayında eñ güzel Allahnıñ bağışlavını qazanmağa. Allah Taalâ epimizge bu Ramazan ayınıñ hayırlısını bersin. Allah epimizden razı olsun.